Rebecca ní chuomh anam dom, is as cúnta Kirky mé agus tá mo choní an seo scéim cóna ha bhórd na Gaeilge. Tháinig mé an seo ó Corcaigh ó Scoil Lán Béarla, agus fós féin tá mé an bheith mo choní an seo le chaintóirí Lán Gaeilge. For me, I Killarna. I Curie. Igor the Debs, no Igor Ball of me. Yeah, but for all gone sala order cap bin the cost Currently stalker. Yeah. Tána dína fád déanamh rudí difriúil agus chuintse sin go mór le atmosfér tágin sa teach. Tá 6 áras an agin agus tá 4 duine nach áras an agus de bhór sin tá meascán iontocht de pásantocht agus de dína difriúla. Tá mé ag déanamh tréidlíocht an seo san ollscoil. Níl much céad fan géad cinse go bhfuil BVD ar an lí seo. Could you mar a dhéanann tú sin? Testálaí dhéanamh nó ón físís nach féidir? Well, ní ón físís ach ón oilg tastal fola tá gais. So bhfuil just scrúdú crí dhéanamh ar an chéire sin? Yeah, tá méad Allanar go bhfuil feibe agat a sin páirt agat. Tá sí tanna agus sin an fáhfuil sí istíonn seo. Is rud mai gur féidir le teach le rais, tar éis lá fada agus sí sios le daine nachhfuil ag déanamh an tréidlí agus gur féidir le chórá difriúla bheith agad. Seachas bheith ag chuint faoi anmhaithe an láir fad. No! Don't get us wrong, we're going to make bad there. Tá ag dal go porca crocaigh ag idir seachta. Ní féidir le an Brad Curie a cumad am hiomra. Is bra an bheith mo choní an seo tá sé iontocht. Tá mé tar éis buaile le cethir daine is fé dochraid tá an seo. Tá an saoil seo anna sóisialta. Is féidir le siúlasteach an 1 árasán agus arála daine muinte gur just síos agus scanána eáil ar bheith caiintfiú rud éigen ar orintanta bíon seisiún ceolagin agus sin rud iontocht. Tá mé tar éis bhuaile le annach chuid cóirde an seo chaig mé ará. Tá caidreamh gom Lán Gaeilge lo agus is rud iontocht é sin ceapan chun an teanga cumad beo. Nuair tá tú de choní an seo caig tú rudí agrú chun an Gaeilge chur chun cín. Agus is rud iontocht é sin gur féidir leat dul chuig díine eile agus furanna agrú chun achtra chur siúil. Tá an Gaeilge ag díine agus tá siad ag Gaeilge úsáid. Agus is rud mai sin faoin céim gur féidir le aine teachta seach agus sí sios agus cleachta a dhéanamh ar chuid Gaeilge. Agus is rud iontocht é sin.